Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inuhu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbah ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu hadirin wal hadirat, sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di mana pada kesempatan yang penuh berkah dan mulia ini, kita masih berikan kesehatan, diberikan kekuatan, diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlebih khusus diberikan nikmat iman. Naringngi teppe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita terbangun dari nyenyaknya tidur kita. Kita ringankan langkah kaki kita dari rumah ke masjid ini dengan tujuan tadi kita sudah tunaikan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sudah tunaikan salat subuh secara berjamaah. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kharaja min baiti fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji." Nigi-nigi salai bolana laoki maddeppu-deppungeng ri siddi onrong. Pada-padanna to engka na maddeppu-deppungeng ri masigitta yewe mabbicara mendengarkan masalah agama. Fahuwa fi sabilillah. Maka dia berjuang, dia berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala hatta ya, sampai mereka kembali lagi ke rumahnya. Olehnya itu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan kebersamaan dan keberadaan kita di tempat ini, mamuareni Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napappole barakka. Naddampengenni sininna dosata, natarimai koitopa sininna amala purai ipigau, nakkatopi darajatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nato engka mancaji tau salama tuo ri lebo'na iye linoe, lebbi-lebbi pamatu alabangnge sarimonrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawa nennia mappassalama massalu ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang merupakan suri tauladan rahmatan lil alamin bagi kita semua. Nasaba makkeda Nabitta, hadirin malebbi, nigi-nigi tau marengkalinga ceramah. Ya, saya ulangi, nigi-nigi tau marengkalinga ceramah naseng Nabitta, itu lebih makanjai, lebih utama ni dirikangi sempajang sunna 100 rakanna, hadirin malebbi. Jaji dua ni aga-aga ipapole lalenna wettue. Pertama, nangngi purani massempajang subuh, kemudian to tuda-tuda sicinampa sekira 1 jam atau 2 jam, mangkalinga ceramah, aja maki gata seleng. Mangkalinga ceramah, hadirin, itu lebih mulia, lebih makanjai, hadirin malebbi, tettongi, patettongi sempajang sunna 100 rakanna naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Denre tempo kuttama ri masigitta, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitu kagumnya melihat masjid kita ini. Alangkah bahagianya kita ini sebagai umatnya Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba makkeda Nabitta, hadirin malebbi, nigi-nigi tau mario tama bulan suci Ramadan, yaddampengengngi inaritu naharangengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala jasa'na nanre api neraka. To mario batne tama Ramalang, apalagi to tama na bulan suci Ramadan ini. Ya. Eganna appalang, hadirin malebbi, ipigau dalam bulan suci Ramadan ini. Olehnya itu, hadirin malebbi, saya kembali bahwa begitu bangganya tadi sewaktu saya masuk di masjid kita ini, melihat masjid kita begitu megah. Jaji, ciddi pappasenna torolota to accata, hadirin mademi, makkedai, narekko meloko mitai persatuanna ko tu kambongnge, ite masigi'na. Ya, ite masigi'na. Narekko makanjai masigi'na ko tu kampongnge, taratoro'i makanjai, indah kebersihannya, namo maja persatuanna ko tu kampongnge, tettetto makkeda panilainna tau poleta, makanja persatuanna ko kampong. Nasaba magai, makanjai masigi'e. Akan tetapi sebaliknya, narekko engka kampong, hadirin malebbi, nalaui tassiddi musafir, leppangngi ko tu masigi'e, naitai masigi'e marota, dalam artian bahwa narekko meloi massempajang tauwe, laisarappa te cicca'e, nappa massempajang tauwe. Tettai makkeda panilainna tau poleta, hadirin malebbi, namo makanja persatuanna, tettetto makkeda maja persatuanna tauwe ko kampongnge. Nasaba magai, nitai, hadirin malebbi, masigitta. Alhamdulillah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye masigitta memuare engkaki selalu, hadirin malebbi, kontinu melakukan rutinitas ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi dalam bulan suci Ramadan ini. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, Ibu, Ibu, detto ta matinro. Aja kiga matinro na. Dena jaga kala gampang iti di sebenarnya Ibu e tama suruga. Nasaba magi wakkada, alena bendahara umum. Alena bendahara umum, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, agi-agi narekki dui iyarega pappidalle lakketta tabalancai, tabalancai, tapaccappuri mano. Tacappuri. Ya. Nasaba magi purani nareng lakketta, namo de tapodangngi, nasaba makkeda lakketta tempona narengngi dui, engka dui malai. Engka dui malai. Jaji elolota mani bawang tabalancai mano. Naitosi hako makkeda lakketta, engka dui muala mutaro ye, aja lalo mubalancai. Nasaba maga nasuro mottaroi. Parellu le pada jolo lakkaiye, ambo ana'e makkeda, pekko tu engka di pura marengnga 20 juta, lai balancika tau pekkoi, nasaba muturo metto mattaroi. Naimako makkeda lakketta, Bapak Ibu, engka di mualai, elolota mani. Meki mallangi kulkas terserah, meki mallangi televisi elolota. Nasaba magi purani areng. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina tu kanjanna idi ibu-ibuki, ye, kanjanna Bapak Ibu, idi ibu-ibu e. Aja iye batta pake pottota, tapake cittitta, ya, kolloki bottingnge. Oi, Bu, aja tapake pottota, ciccitta kolloki bottingnge, ibatta pake kollokkoro. Iye makanja ko le pake lo mabbere jama pada iye. Ya. Makanja ipake mabbere jama tu pottoe, Bu, kolloki mabbere jama. Biasa kolloka mabbere nasihat pernikahan okko siddie botting. Biasa lo jalling-jalling, hadirin malebbi, sikkuna makkunraie, 32 pottona ko de tolo tabilang. Ya. Lettu sikkuna 32 ko de tolo sala bilang ro. Biasa ka makkeda laleng atikku kanjanna iye ibu-ibu narekko napake iye potto lo mabbere jama. Magai, aga kanjanna, aga kessinna ipake potto lo mabbere jama? Ina tu ko lalo cellengengnge pada nangnge. Ko nangnge cellengeng lalo. Ya, tita to? Lalo cellengengnge, Ibu. Talleggani ciddi pottota, tapatami ri lalenna cellengengnge. Tamakkero, makanja tu, nasaba magai, ya, detto je ni suro ko patama manengngi. Ya, siddina. Nasaba magai, ina tu matu siddi tajengngi ko sadi monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nigi-nigi tau massumbang, ya, okko masigi e, nasaba itu matu masigi e adalah kendaraan menuju akhirat, kendaraan menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkai matu iye pada kappala luttue, tonangi matu e. Tama renna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jangan segan, ya, aja lalo tassekkekeng waramparatta. Nasaba itu waramparangnge terkadang nanti menjadi lawan, juga menjadi kawan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hati-hati, Bapak Ibu. Ya, itu waramparangnge, dui'e, harta narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu adalah merupakan titipan amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Amanah, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engkaki massumbangengngi, ya, massidekkangngi, berinfak, apalagi sekarang itu, Ada yang dikucurkan dari Basnas itu infak. Ya, kupon infak RTM seharga 25.000, aja lalo tassekkekengngi waramparatta demi itu. Ya, cica sito tapassu infakna bolata. Ya, alangkah kikirnya kita, cica sito 25 sebbu, Bapak Ibu. Tapassu infakna ero, inatu bolata, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro matu hartae, narekko engka mokki balancai ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napurie Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, inatu matu hartata, waramparatta mancaji rangeng sori monrina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, harta yang kita tumpukkan begitu saja, dene semakkeda aga je egokengngi, dettone yassumbangeng, dettone yassidekka, dettone patama panti asuhangnge, dettone yassumbangeng ku pesantrengnge, pallappo bawe nara mateki, hadirin malebbi. Gangkanna nallagai ahli warista monri, iyana mancaji waramparang mappakereng-kereng. Magai? Ya, mancaji sessai matu sari monrina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasessami, hadirin malebbi, mancaji lawangngi. Bahkan nanti kita ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda, "Hei, engkero otomu e, engkero bolamu, engkero galummu e, nasselagai ahli warismu e. Gara-gara nasselagai tai gara-gara iko, apa yang terjadi?" Inilah semacam harta yang menjadi lawan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alangkah baiknya, Bapak Ibu, momen sekali bulan suci Ramadan ini, mari kita bersedekah, menyumbang. Ya. Bantu tau engke membutuhkan bantuan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja lalo ki gaga sekke. Engka memang toje tau liwa sekke'na. Engka memang toje pakkampong liwa sekke'na, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan pernah ada satu kisah, ada kisah, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, satu masjid, ya, lalo cellengangnge, de sisa-sisa managa tau massumbang, maccellengeng siddimo. Ya. Degaga, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Kurang perhatiannya orang itu menyumbang di masjid. Apa yang terjadi? Engkana siddi tau lalo. Ya. Massempajang loro ro wettue. Akhirnya maccenne ro celengangnge ro, terakhir okko sunna masigi e, yawana genrangnge monri ro celengangnge. Terlambat toi siddi tau. Imaro bassiddi massumbang ro. Mappatama celengang. Siaga napatama? 5.000 rupiah. Imiro bawang ro. Eganna jamaah, siddi batto maccelengang 5.000 rupiah. Alangkah fatalnya, pura massempajang loro tauwe, engkani nangngero paccelengangnge maju loppodangngi panitiae. Maka Pak Haji, massumbang attunangnge okko celengangnge. Makkeda Pak Haji, "Alhamdulillah." Makkeda masalahna Pak Haji, maccelengang nangnge 5.000 diku. Makkukkue, meka le sessu. Makkeda Pak Haji, "Pekko yaseng? Pekkoni caramu melo le sessu? Naciddimi tau massumbangi dittona. Degaga di saliwenna 5.000 e." Apa yang terjadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala? Dettona memang ngalai nangnge massumbang, tettemi massumbang 1.000 rupiah. Masalahna melo le sessu. Pada waktu itu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, toli mappangewang, makkeda sisengngi bendaharae, "Pak Haji, iko makketu melo ko le sessu, ala sisenni di 5.000 e. Apa degaga di le sessungekko." Nah, dettona melo, tettemi massumbang 1.000 rupiah. Apa yang terjadi ringkas daripada kisah ini, Bapak Ibu, sebagai motivasi, referensi bagi kita, ya. Nangkalinga Pak Grab e saliweng. Makkeda magi jette lalenna masigi nappangewangnge. Akhirnya lolo-lolo Pak Grab e. Makkeda aga jette bicara Pak Haji. Nakkeda engka naseng passumbangnge maccellengeng 5.000 rupiah, ne teppa tomi bawang okko lalenna cellengeng 5.000 rupiah. Na iye masalahna naseng bapak ewe, mele sessu 4.000. Mele sessu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pada waktu itu makkeda Pak Grab e, "Iko makketu masalahna, aja na mappangewangi, mappasiri-siri. Iya bawa pa naseng maja sessunna." Dalam hatinya ni Pak Grab, "Ai, nulle napancimi kapang Pak Haji e. De'na mungkin naseng mele sessu tongeng." Akhirnya napampea di 4.000 rupiah, hadirin malebbi. Walhasil, nala tongeng mana iye passumbang nangnge sessunna dina. Nala tongengngi. Sehingga keluarlah dari pekarangan masjid. Leirite wettu ero, hadirin malebbi, wella kelling essoe. Degaga tanda-tanda makkeda melo buttu pareppa, teppa pareppa, teppa buttu, apa yang terjadi? Nasambar inangnge inatu patir iro di 4.000 rupiah. Nasaba iro die nataro ko songko'na, okke songko'na nataro, sehingga mangu lollong songko. Mangu lollong songko, hadirin malebbi. Mare'nemi de namate. Nah, apa yang terjadi? Dibawa ke rumah sakit. Laibawa lokko rumah sakit nangi iye tauwe passumbangngewe, tellumpenni tellung esso nappa mainge. Tellung puleng nappa massu rumah sakit. Sehingga massuna pole ri rumah sakit, ya, napasipulenni keluargana. Engka manenni keluargana kasi lo mitai. Mappaseng toni lokko ri keluargana. Makkeda, "Bayai singadie, lo pasekko lokka keluargaku, iko macawe mabela." Makkeda, "Ko massumbakko bajai singadie ko masigi e, aja lalo melo male sessunna." Ya. Aja lalo melo male sessunna. Nasaba magai engkani naseng ya ualami he. Gara-gara di 4.000 rupiah, tuli ambisika melo male sessunna, apa yang terjadi? Ini adalah cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ditimpakan kepada saya. Jadi Bapak Ibu, terkhusus kepada ibu-ibu ki, nasaba ero nangi pura pedakki makkeda, wedding mappammula subuh pengeng, matu ku subui, tapakeni pottota siba ciccitta lokki mabbere jama. Jadi ko takkalani tama celengengnge, iyaro pottota ro, aja na namelo yala sessunna. Ibu di? Ibu di? Ya, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, olehnya itu Bapak Ibu, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Masalul lazina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habba, ambatat sasanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkalarapangenna, hadirin malebbi. Ya. Akkalarapangenna tau engkae berimpak. Naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ye, tau engkae massumbang, tau engkae massidekka pada elona narekko taneng siddi biji. Ya. Pada elona istilahna taneng le pappau siddi. Iya nangnge pau e diistilahkan, dikiaskan, ya. Tuo nang iye pau e, napattakki piti Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam setiap tangkainya naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iye, napabbuai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala palliseri 100, hadirin malebbi. Bahkan melebihi daripada itu, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilihat dari tingkat keikhlasan seseorang untuk menyumbang, untuk bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kajana Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tau engkae ikhlas beramal di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka laloki passui passidekkata, engka laloki passui sekke'na waramparatta, nasaba itu sekke, Bapak Ibu, adalah merupakan kewajiban. Ya, itu sumbangannya merupakan sunnah. Ya. Impa'e sunnah, hadirin malebbi, akan tetapi zakat ini yang sudah ditentukan, ya, ini tu haul dan nisabnya itu wajib dari keluarkan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko meloki, hadirin, itu yang pertama, supaya nasaba magai, engkaki lalenna masigi, pasti kita semua akan menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya yakin dan percaya semua yang hadir di tempat ini melo maneng tama suruga. Degaga tau, hadirin malebbi, konrangngewe cia tama suruga, melo maneng tama suruga. Jangankan tau de lagi nassempajang, Bapak Ibu. Tau de lagi nappuasa, narekko irampeangengngi neraka, tania apa to cai. Ya. Macai ladde narekko irampeangengngi inaritu neraka. Apalagi dipassempajangngi. Na mega tona ji makkukua paccaramae, napabbitta-bittau jamaae. Pekko yaseng makkeda napabbitta-bittau jamaae. Wah, natentang manenni Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Natentanni kunnu'e, natentanni 10, 20 rakanna, natentanni aruwa rakanna, naraka maneng. Ya. Napabbittau jamaah, jadi iko si malemma imanna, de sisa nalokki massempajang. Nasaba magai, massempajakki jelas lagi nasengngi tuli rampengngi neraka. Sehingga de nalokki massempajang. Gara-gara de nassempajang, te gara-gara alena, nasaba magai tuli pabbittaui. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, iyaro masalah kunut, masalah delapan rakaat, masalah 20 rakaat, aja lalo tapertentangkangngi. Ya, apa mega tona ji tau makkukua de nalo mattarawe. De nalo mattarawe, Bapak Ibu, dia selalu berdebat masalah ini. 20 rakanna sibawa aruwa rakanna. Nalebbirengngi ko bola rondangnge monriki makkandang, naelo mattarawe. Engkani tawe pole mattarawe, engka mopi alena mappangewang. Ya. Maccapa je mabbicara sempajang. Ya. Macca mabbicara sempajang. Tapi de' nassempajang, tapi macca mabbicara sempajang. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasa engka tau, hadirin malebbi, makkutana ku iya. Tau de' nassempajang. "Ya Ustaz," makkeda, "Aga tu?" "Pekko de' naseng ya Ustaz, iya massempajang kasi akkaciceng massiminggu." Adakku, "Sempajang aga ero?" Nakkeda, "Sempajang Juma." Adakku, "Ya, engka motu mololongeng." Ya, nasaba itu sempajang perlu saya katakan kepada Anda, itu sempajangnge goncinna sininna decengnge. Ya, goncinna sininna decengnge. Engka sa goncing mololongeng, tapi tania goncing sukku. Goncing aga pale? Goncing pokka. Pokkai goncinna, hadirin malebbi. Engka toni biasa makkutana, makkeda, "Ustaz, pekko di pale iya massempajang kassa?" Biasa tau hari metto lo kiyobbi massempajang, wa mega topa bicaranna na tau mangolli e. Iko moje naseng massempajang. Ya, de' je tu naseng misseng ese'na sibawa olina sempajang tu di macca mangolli-mangolli. Ya, namo naseng de' to massempajang, ya ko makanja mui sipa'e, makkoro. Iya makanja, ko makanja sipa'mu massempajang to. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda, "Ustaz, iya naseng akkadoa ma naseng sitaung massempajang." Adakku, "Sempajang aga ero?" "Imi ko sempajang Idul Adha sibawa Idul Fitri." Adakku, "Makanja sa. Nala deceng massempajang ko, Mbok." Tetapi perlu misseng, laringi penjelasan, aja ni pabbittau tauwe. Ya, apa te cede sakko monro akkutane, tanda pabbittaui, makkeda ko makke tu bate massempajang neraka tawamu, pa. De' nawedding teppai ponis te neraka. Jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, yarengngi akkalibaraka, yarengngi akkalarapangeng. Makkeda, na, itu tellai sempajang sunna, patteppanne parellue, sempajang parellue. Iya yakkitaureng ko sarimonrina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engke patteppangngi mubawa, degaga anu mulai muteppang. Podangngi makkoro. Engka mai patteppangngi, berarti engka mai sunna mubawa, tapi degaga parellue. Bettuangenna ada engke patteppangngi mubawa, pekko ji narekko tolo matteppang, mabbetti bang hadir malebbi bang motoroe bang otoe, ya, engke patteppangngi tapi degaga anu mulai teppang, pekko carana. Sidang jamaah yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, le pakkero carana narekko mayarengngi akkalarapangeng, akkalibarakeng tauwe narekko makkutanai. Aja ni selengi Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Pekkoni carana ko musilengi tauwe teppa mate, teppa stroke. Gara-gara na stroke tauwe marengngi penjelasan, teppa musilengi, teppa nakennai lasa. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana pale caranya kita memberikan inspirasi kepada mereka supaya dia bangkit imannya, menerima kebaikan itu dengan, itu dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kembali hadirin malebbi. Makkeda aja lalo tappangewangi ro 20-e sibawa inartu aroe rekanna. Napura kejadian ini, iyaro 20-e rekanna napodangngi aroe rekanna. De' nalo mattarawe, tolekko balo ronnangngi mappangewang, passempajang. Tapi de' nalo mattarawe. De' nalo mattarawe hadirin malebbi. Okkopi gare bolana nappa mattarawe de' nalo masigie. Nah, sehingga napodangngi aroe rekanna. Makkeda iko naseng aroe rekanna, maje naro mi rekanna muala ko loko mattarawe. Pena mega rekanna, pena makanja. Napodangngi aro rekanna. Ya, napodangngi aro rekanna hadirin malebbi. Ko makketu naseng bate mattarawe, ya. Upa naseng na udadapi naseng uleppengeng bulan Ramadan tau pengeng. Ale 20 naseng rekanna. Makkeda to iya 20 rekanna, de' je naseng ulle aromi rekanna. Makkeda 20 napodangngi aro rekanna, ko makketu naseng de' mudapi suruga, ko makketu bate massempajang. Tero, teppa mabbicara suruga sibawa neraka. Nah, apa yang terjadi? We, tersinggung aro rekanna. Sehingga napodangngi 20 rekanna makkeda, "Iko pale, tuli tammega to mana rekanna muala, 20 rekanna, iko makketu te tu bate massempajang, muliweng suruga." Apa mega rekanna mala. Jaji ko makkue hadirin malebbie, mappangewangngi pada-pada ni de'ga tama suruga. Magi na de'ga tama suruga, ciddi de' naddapi, ciddi naliweng suruga. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam artian bahwa aja ni tappengewangi ro, ko bangngi muazzing ko masigi loni pa massempajang. Salaini jama-jamatta. Pada loki massempajang, meloki aroa rekanna silahkan. Meloki 20 rekanna tafaddal. Idi mani bawa Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah subuh yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus kepada ibu-ibu ki, ya, dalam bulan suci Ramadan ini, ajaki nassabari pahalana bahasaku, inartu angajatta, baca koratta, puasata, hadirin malebbi, passidekkata, jangan sampai luntur nasaba maga, nasaba gibah. Nasaba gibah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itellae nasaba napasakki to riolota, to accata makkeda, dua aga-aga de nawedding laipau. Dua aga-aga napasakki to riolota, de nawedding laipau, netona dua aga-aga hadirin malemma siseng laipau. Kegero, yang pertama naseng to riolota to accata, aja mupauwi pappedecemmu ri padammu rupa tau. De nawedding laipau pappedecetta padatta rupa tau. Kegero contona, makkedai pura tapedecengi siddi tau, pura tapinrangi duit, pura tapinrang oto, motor dan sebagainya, aja na talele tapaui makkedai pura turo biasa lo pinrang eddi, pura lo pinrang oto, aja na tapaui. Berarti puraki padecengi padatta rupa tau. Yang kedua, de nawedding laipau, jana tau mello ri idi, de sisa-sisa nawedding laipau. Jana tau mello ri idi, de sisa-sisa nawedding laipau. Nasaba magai, biasa totong ke makkeda, pekko ne je naseng tana le carita naseng ustaz, namakku memang saje. Engka to makkoro? Namakku memang saje naseng, iya sa makku memang tapi jana tauwe. Yattengi paui jana tauwe, hadirin malebbi. Magani yatteyang. Kelemahanna ko laipau jana tassiddi rupa tau, iko makkuai, ya, berarti popo ri monri asenna. Iko de nakkua berarti pitenne asenna. Nena bahaya, hadirin malebbi, popo ri monrie. Aya sa popo ri monri, ja, ya, anu ja, pura kajadian tapi laipaui pengang, iya sa popo ri monri. Itosi yaseng popo mabboko, ya, popo mabboko, ko depi ga taunna nepau jana, yaseng popo mabboko e. Makkedani tauwe gibah. Ayaseng gibah, makkeda Nabitta, "Al ghibatu asyaddu minas zina," naiye dosana gibae lebbi marajai, lebbi battoai nennia dosana sinae, hadirin malebbi. Bahayana gibae. Meruntuhkan amal yang kita pernah tunaikan. Nakikis amalan perbuatannya, hadirin, nakikis baca koratta, nakikis puasata, apalagi bulan suci Ramadan ini. Jadi ada lalo Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engka tu eppa tergolong gibah. Ya, engka eppa tergolong gibah. Yang pertama, tau mappammula bicara. Jadi hati-hati tau mappammula bicara iye. Kega riaseng makkeda mappammula bicara, to pura matu massu ri masigi iye, ya, nakebbi sibawanna. Makkeda, "He, pole ko naseng bottingnge wenni." To mappammula bicara iye. Makkeda ero to nakebbi iye, "Pole ka." Makkeda, "Imana ya, naseng, de naseng sikananga wajajunna ro napakewe, maja na kanaseng tau bolo mabbaju cella." Tehe. Tero? Biasa to makkeda, "Poleki, pole ko kantor polisi wenni." Makkeda, "Pole ka, mita na anak na ini tikkang, le tikkangi ko polisie." Magai, minnawi gare manu. Tehe. Mappammula bicara sehingga engke nange nomoro dua ye, napodangnge nomoro siddi makkeda, "Wasa je makkumetto appanna ero." Tero? Natama-tamai bicarana nomoro siddi. Kemudian engke nomoro tellu. Aga tosi nomoro tellu, we, mallampei caritae, mallampei bicarae, nassabari nomoro tellu. Magai, natentang manengi nomoro siddi sibawa nomoro dua. Makkeda, "Ais, maje na kemakkuaro de anakkuaro," nakkeda, "Aga toji tu kumissengengi wenni manamu jaji." Tehe. Nassabari nomoro tellu, malampe caritae. Makkeda, "Misseng moga ji iro, indo'na mopa riolo makkoro, nenena mopa nenena riolo makkoro." Hati-hati Bapak Ibu. 150 taung angkana mate nenena tauwe, nenena mopa tai mutaro-taroi. Dega to madosa ero Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Madosaki ko nenena tauwe. Ya, maddetu taung angkana mate nenena tauwe, nenena mopa taro-taroi. Sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na itosi nomoro eppa e, ya, itosi nomoro eppa e, nitete makkalewa-lewang, engka topi tu curu-curu, engka topi tu toli, ya, maddeppe-maddeppe, marengkalinga mattolingi. Pekko, mattolimi bawa, de to nattamba bicara, de na bicara tapi toli mattolingi. Toli makkeda toni laleng atinna, "Oh, oh, oh, pale. Oh," toli makkeda. Jadi hati-hati Bapak Ibu. Ini tergolong ghibah Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu Bapak Ibu yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala, mumpung kita sudah berada di hari yang 13 bulan suci Ramadan ini, mari kita bersihkan jiwa diri kita. Selalu melakukan yaitu amal-amalnya dalam bulan suci Ramadan ini, mamuare napabbarakka sininna amalatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nassabarini yaitu naddampengengi di sininna dosata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nato engka namancaji tau matti, inatu salama tuo ri lebo'na iye linoe, lebbi-lebbi pamatu alabangnge sarimonrina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita berdoa, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, dengan keberkahan dan keberadaan kita di masjid ini, insya Allah salat kita, puasa kita, sedekah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan na'imin. Hamdan yuwafi wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd. Kama yanbaghi lil karim wa 'azimi sultanik. Birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Sekian dan terima kasih. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Minallahi musta'an wal itiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.